28 last Tallinna lasteaedadest lugesid etlemiskonkursil emakeelepäeva puhul luuletusi. Tallinna lennujaama lisandub suveks uusi olulisi sihtkohti ja uusi vedajaid. Mõne aja pärast saab Tallinnast otse lennata ka Dubaisse. Kevade tänava Tallinna kunstikooli uuendustööd on lõppjärgus. Valmides ootavad õpilasi ees enneolematud võimalused. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Emakeelepäeva tähistatakse luuletaja Kristjan Jaak Petersoni sünniaastapäeval, sest just Peterson oli see, kes arvas, et talust pärinev maarahva keel sobib ka kultuurkeelte hulka. Meie aga vaatame, kuidas lasta ja lapsed tänase tähtpäeva puhul emakeeles luuletusi lugesid. Mis päev täna on? Neljapäev. Ja mis päev? Neljapäev. Emakeelepäev. On. Okei. Täna on emakeelepäev, aga missugused sõnad on kõige ilusamad eestikeelsed sõnad? Näiteks täna on. Mis veel? Palun. Kas sa mäletad ka enda esimest sõna, mis sa ära õppisid? Minul oli näiteks helikopter. Minul oli kass. Hopneri majas toimus Tallinna kesklinna eesti õppekeelega lasteaedade vaheline etlemiskonkurs. Eesti keele kaunis kõla, mis pühendatud emakeelepäevale. Mis värvi on kodu? Olivia saar. Mu kodu on kodumaa värvi. Üle mere sillakaar. Ütle, kas on tõsi see, et sa ilma soojaks teed, ning et päikenesid kudus vihma piiskadest ja udust. Väikestel lastel on vee selged silmad, nende jaoks selged ka vihmased ilmad. Peamine eesmärk on näidata, et keel ei ole ju need sõnad, mis on sõnaraamatusse kirjutatud. Keel elab ainult siis, kui seda kasutatakse igapäevaselt, kas kirjas või kõnes või luuletustes. Esinemisel hinnati luuletuse sõnumi edastamise oskust, ilmekust, selget puhast diktsiooni, korrektsust, eakohasuse arvestamist luuletuse valikul. Ja täna siin toimunu kinnitab seda, et lasteaedades tegelevad õpetajad eesti keele ja kultuuri hoidmisega ja minu meelest on tegemist ääretult ilusa ettevõtmisega emakeelepäeval tähistada seda lasteaedade luulekonkursiga. Ma arvan, et ega selliseid ettevõtmisi igas Eesti linnas kindlasti ei toimu, aga ma tean, et Tallinn on korraldanud juba seda aastaid ja aastaid, nii et igati tänuväärne ettevõtmine ja ma ütlen ka, tahan seda öelda, et väga rõõmustav oli see, et venekeelt kõnelevad lapsed lugesid väga kenasti eesti keeles Eesti autorite luulet, mis teeb südame soojaks. Kui lugu läbi saab, plaksutab publik. Onu on õnnelik, onu on tubli. Kummardab muidugi, kuid kraapsu ei tee. Vist on ta lähniga meelest läinud see. Suvise lennuplaaniga lisandub Tallinna lennujaama kolm uut vedajat ja senised lennufirmad tihendavad graafikut. Eesti hotellide ja restoranide liit loodab, et tihe lennugraafik toob suvel Tallinnasse arvukalt turiste. Suviseks lendamiseks algusega Tallinnast on juba praegu müügis oluliselt rohkem istekohti kui mullu. Tegemist saab olema kõige aegade tihedama lendamisega. Ikkagi mahtu lisavad kõik lennufirmad peaaegu eranditult. Kui praegu saab Tallinna lennujaamast lennata enam kui 30 sihtkohta, siis suvi toob oluliselt lisa. Lennuplaanid on paigas ning põhjust rõõmustamiseks küllaga. Mina nagu ei mäleta seda aega, kui korraga oleks ühel aastal kolm vedajat juurde tulnud. 31. märts alustab Eurowings lendudega Prahasse. Väga kaua oodatud sihtkoht meil. Ma loodan, et see leiab väga sooja vastuvõtu. Transavia France hakkab lendama meil Pariisi. 12. oktoober on siis meie esimese interkontinentaalse lennu sünnipäev, ehk siis tekib meil lend Dubaisse.
sealt saaks edasi istuda siis Emiratesi võrku ja lennata Okeaaniasse, Taimaale, Austraaliasse. Turismis on iga sihtkoht tähtis. Paraku on Tallinn veel maailmas vähe tuntud ja siin oleks palju tööd ära teha riigil. Lennujaam, ma arvan, teeb väga head tööd, et mida rohkem inimesi, seda parem. Korporatiivkliendid lendavad Helsingisse Tallinna asemel ja seda oleks võimalik muuta, kui me ise natuke vaeva näeksime. Et me peaksime tegelema rohkem sellega, et riiki teha nähtavamaks. Väga palju otsitakse suveks puhkuselende ning siingi ei pea pettuma. Meil on Türgi väga aktiivselt graafikus, ka regulaarlennud, mitte ainult charterlennud. Sun Express lendab Antaliasse aprillis igapäevaselt. Meil on igapäevane regulaarlend Antaliasse. Meile tulevad tagasi teised vahemäraäärsed sihtkohad, nagu näiteks Horvaatia. Nitsa liin avatakse uuesti, Malaga liin läheb tihedamaks. Ehk siis puhkuse sihtkohad on ikkagi suvel need, mida kõige rohkem otsitakse. Tallinnas toimunud välisõppemess tutvustas huvilistele erinevaid õppimisvõimalusi välismaal. Tallinnasse oli kohale tulnud üle 30 välisõppeasutuse, nende hulgas nii mõnigi majuspala. Juba mitmendat korda toimunud välisõppemessi külastajate arv kasvab iga aastaga, mis tähendab, et huvi välismaal õppimise vastu on suur. Pigem ongi see, et ma vaatan, et kui palju võimalusi mul on, et ma ei olegi päris kindel, et kas ma tahan päris välismaale minna või Eestis. Seekord oli messil esindajad rohkem kui 30 haridusasutusest üle maailma. Mõned olid kohal ka juba mitmendat korda, sest Eestis pärit tudengid on välismaal hinnatud. And we meet many students here that are interested in our programs. And especially on the hands-on nature of the program is very interesting also for Estonian students, because a lot of them do not want to do just theory, but they want to get into practice. Many high-tech companies looking for talent and we can find it here. Praegune trendid on samad. Pigem minnaks õppima Euroopasse, USAsse ja Suurbritanniasse. Eksootilistamast võibolla sellistest sihtkohtadest on õpilasi, kes on huvitunud Jaapani vastu, Hiina vastu, Austraalia vastu, aga pigem ikkagi soovitakse siia kodu lähedale Euroopasse jääda. See on tore, kui noored laia maailma näevad, kui paljud neist aga ka koju tagasi pöörduvad. See on väga individuaalne, et osad õpilased jäävad välismaale tõesti, et oleneb väga paljudest faktoritest, et kes leiab hea töö, kes leiab elukaastase, kes soovib edasi minna õppima. Aga on arv kindlasti neid õpilasi, kes tulevad ka tagasi juba spetsialistidele. Tagasi Eestisse, et ka tagasi tule, jah? Jah, pärast õpinguid tahan tulla tagasi Eestisse. Traditsiooniliselt korraldab Tallinna Haridusamet õpilaste, haridustöötajate, haridusasutuste ja hariduse toetajate märkamiseks, tänamiseks ning tunnustamiseks erinevaid konkursse. Nii valitakse igal aastal näiteks aasta õpetaja või aasta õpilane. Sel korral on juures uus nominatsioon. Sellel aastal on kokku 12 nominatsiooni. Üks nominatsioon tuli juurde erivajadustega laste juhendaja ja õpetaja. Ja taotlusi saab esitada praktiliselt kõikide nominatsioonide puhul 10. aprillini. Haabersti linnaosa kogu kiitis heaks Pikaliiva tänav 69 detailplaneeringu. Selle järgi tuleb piirkonda põhikool, mis mahutab 650 õpilast. 10-12 rühmaline lasteaed ja huvikool ning ühiskondlikud hooned, mis hakkavad tulevikus pakkuma sotsiaalteenuseid. Detailplaneering näeb ette ka Harku järveäärse puhke- ja rekreatsiooniala ning kalda promenaadi rajamist. Alale on kavandatud teede võrgustik, mängu- ja palliväljakud. Mis on kindlasti oluline, et sinna tuleb ka buss ja peale seda, kui me realiseerime antide talpaneeringut, hakkab seal buss käima. Ma arvan, see on väga hea uudis meie linnaosa jaoks, kuna meie linnaosa kasvab ja meile aina rohkem tulevad noored pered. Tallinna kunstikool saab 20. maiks selliseks, nagu koolidirektor Märt Sults on seda 25 aastat unistanud. Direktori sõnul liigub kool valmides otse 22. sajandisse. Vaatame otsa! Ja tere tulemast tuleviku kooli, Tallinna kunstikooli, ehk 22. sajandisse ja nii edasi. Märt Sults on hoidnud pilku peal kõigel alates ventilatsioonist kuni katuseni. Siin on ventilatsioon, kus vajutad nuppu ja ütleme, cirka minutiga on kogu õhk vahetatud. Meil on kolm ventilatsiooni, kiire ventilatsioon, keskmise intensiivsusega ventilatsioon ja tavaventilatsioon. Need agregaadid tagavad kõik selle asja ära.
Kusjuures muidu poleks ventilatsioon majja ära mahtunud, kui muinsuskaitsega poleks kokkulepet saavutatud. Pool maja tõstetud meetri võrra kõrgemalt, ta ei tohti tänava pealt näha olla. Et tähendab, et maja nagu katus on nihkunud, tänava pealt seda näha ei ole. Enne oli katus lihtsalt mänguasi, tähendab, mis lasi vett ja kõike läbi, mis ülevalt tuli. Aga see on käsitöö, siin on põhimõtteliselt käsivaltsid, topeltvaltsid. Tähendab, et ei jää ega mis käsi murra valtsi lahti. Tähendab, et siin on kohutavalt palju voolme kohti. Et kõik see on ühesõnaga proovitud pudeliga järele. Et mea, ise kui see maja oli veel telgi sees, et siis ma käisin pudeliga, valasin kogu neid kohti, kus kohta peaks nagu vesi tekkima. Õue peal vana kuuri asemele tuleb aga uhke hoone ja jälle toonitab Sults, et kõik on kooskõlas muinsuskaitse nõuetega. See on Mona Lisa kultuuristuudio. Et tähendab, see on 5-meetrise laega, üleval on kronstein, sa saad teha seal kuni 4,5-meetriseid taieseid. Iga kivi, iga asja on siin kooskõlastatud muinsuskaitsega. Aktuse saalis räägib Märt Sults välja, mis teeb selle kooli eriliseks. Ja see on kõikide võimaluste koht. Siin on kõik optilised võimalused, siin on kõik valguse võimalused, siin on kõik heli võimalused, siin on kõik ülekande võimalused, otse ja noh, mis vähegi võimalik on, kui siin mis saalis midagi toimub, siis seda on võimalik transisteerida terve maja peale kõikese kabinetesse laiali ja samal ajal kogu maailma laiali. Meil on otse tõlge üksus kõik millesse maailma keeled, et nii palju meil on tehisaju ka siin sees. 20. maiks kolivad ehitajad majast välja ja augustis tuleb mööbel sisse. Vestol plaksutab praegu pilve peal käsi ja ütleb, et lõpuks on tulnud üks hull, kes tegi selle ära, mis mina tahtsin teha. Nüüd aga liigume aastasse 1865, kui kaunis ja rahulik sügisene Tallinn sattus üleöö Põhjamaade räägituima mõrva juurdluse keskmesse. Nüüd elustub see linnalugu teatri laval Hopneri majas. Uus ajateatri lavastus Kes tappis trükkal Lakneri on intrigeeriv tõesti sündinud lugu, mille keskmes on Tallinna suurima trükkikoja tegevjuht härra Lakner ja naiivsena näiv abielunaine Pauliine Moltin. No tegelikult see näidend on minu mõelest ajatu. Tegelikult see lugu on ikka jah tõesti päriselt sündinud ja väga hirmutav lugu aastal 1865 ta siin Tallinnas vanalinnas aset leidis ja ta jõudis tõesti nii presimaale kui rahvusvahelistesse väljaannetesse. Kas see naine on võimeline inimest tappa või ei? Jah või ei? Kui ma ise oleksin selles, nendes kõikides sündmustes, mis temaga järjest juhtuvad, et kas ma ise suudaksin tema kombel niimoodi püsti tõusta järjest. Selles mõttes, kui nii-öelda laiemalt mõelda, siis mina mõtlen, et ta ei olnud süüdi. Et tema on ennast nagu lunastanud minu silmis. Uues lavastuses teevad kaasa Grete Konksi, Katrin Tuuksam, Mart Toome ja Martin Kõiv, esitades neljakesi kokku 11 erinevat rolli. Lavastus esietendub 22. märtsil Hopneri majas. See hetk võib olla siin selles näidendis viib meid sinna rohkem tumedamale poolele kõndima ja seda uurima. Aga ka võib-olla otsima põhjusi ja mõistmisi, et miks need asjad vahest niimoodi lähevad ja miks need süüdlased selliseks kujunevad. Tasub veel nautida varakevadist ilma, sest nädala lõpus lubati juba lörtsi, lund ja miinuskraade. Aga nagu öeldakse, ei ole halva ilma, on vaid halb riietus. Vaatame üle, millist ilma lubatakse Tallinnasse. Reedel pilvesilm, soojareedel kuni 8 kraadi. Laupäeval pilvesilm võib sadada vähest vihma. Soojakraadid tõusevad kuni 9. Pühapäeval võib aga oodata lörtsi ja lumesadu. Õhutemperatuur -1–0 kraadini. Head sõbrad, tuletame meelde, et alates reedest ei sõida trammid number 3 ja 4 ehitustööde tõttu Tondi trammide lõpppeatusesse, vaid teevad viimase peatuse Vanalõuna trammidepoo juures. Lõpetuseks aga väike küsitlus, milline on siis see ilusaim eesti keele sõna? Mõelge kaasa, aitäh vaatamast, kohtumiseni! Kirjutasite kõige ilusama sõna. Miks armastus? No armastus on ilus tunne ka. Elu. Miks? See lihtsalt ongi nii ilus ja siis väga kena on ka ojakene. Miks seebi mull? Sellepärast, et see on siuke pehme eesti lõik sõna. Minul väga meil kõlab väga rohulikult.